Nee, dat ass elo net optimal. Nee, dat ass ok, dat ass ok. Alles ok. Jo, hal d'Schëld awer e bësse méi héich. Hal, hal et roueg un. Voilà. Voilà. Sou. Ech sprangen nik an d'Strooss, ne? Mika?